Phambi kokugqabhuka dubulwano oluphakathi kwezidubedube eziqhubayo eziphenjelelwa ngumzila phakathi kweqela leQuantum neAvanza. Umongameli weshishini leteksi nokwangusihlalo uMelta uGabs Mchala uthe watyelela kwisibhedlele apho ixhoba lileliswe khona ze kamva baya kusapho ukuyokunika amazwi ovelwano bekwanqwenela ukuba ixhoba lilulame kamsinyane. Ethetha lo kaMchala xeshikweni ebekwa ngokusesikweni njengosihlalo wakwaMelta uqinisekise into yobana lo mcimbi bazawulandelela bakhangele into yoba uphenjelelwa yintoni na. Usihlalo wakwaMelta uGabs Mchala ethetha ngolu qhushululo luqhubeke emdantsane ucacise wathi lo mcimbi kunzima ndiphefumle kakhulu ngawo ndiwubamba phaa naphaa ngoba ndiwufumene ngoku thina sibhizi sisenza amalungiselelo wolu suku lwanamhlanje. Kodwa ke intsusa yalaa nto yinto edibene nomlo phakathi koodrayiva bekhumbi which is iQuantum ezi noodrayiva beAvanza ngemizila ke ethile ekhoyo. Isizathu okanye intsusa yaloo nto into yobana kukho isigqibo esasithathayo siyimibutho into yobana iAvanza sizinike imizila ethile, iikhumbi sizinike imizila ethile. Into enayo ke kukho laa nto ke xa ukhumsha kuthiwa i-change yenza ingxaki, abantu abayifuni i-change, abalifuni utshintsho. So lolo tshintsho kolo ndibona ubana abantu abafuni ulwamkela. Kanti ke le mizila sithetha ngayo nale nto besiyilungisa besizama ubuyisela imizila yekhumbi kwikhumbi, then iimoto ezincinci sazama uzisikela ke eminye imizila sisongeza kwimizila esasikhe sabasikela yona before. Kuyabonakala ke into yobana bakhona ke abantu abazimisela ude bophule umthetho kuba bengafuni ukulandela le direction sibanika yona sisisikhokhelo. Kodwa ke kuyo yonke le nto yenzekileyo sizawuzama ukukhangela abenzi bale nto uba sibazile sibadibanise nabantu abasemthethweni. Ndiyafuna ukwenza ukhwelo nakubantu abalunyelelwe ziimoto phaa nakoodrayiva bathe balimala. Eyona nto ibuhlungu ke ingathi xa ndivayo kulimele nomkhweli phaa kuyo yonke laa mbhodama busenzeka phaa. Kodwa ke nale nto funeka siyinikele emapoliseni. Ndifuna ukwenza ikhwelo ke ngoku kubaqhubi bethu beeteksi engakumbi eziQuantum abathe balimala kulaa nto nabalimalelwe ziimoto ubana balinge baqalise uthathela umthetho ezandleni wabo. Mabalinde thina siyi-leadership siyilandele le nto, nathi into esiyibambileyo nesiyifumeneyo sakuyithumela emapoliseni ngoba sikwiphulo lento yobana kubekho ucwangco apha ephondweni ingakumbi kwiinto ezinento kwenza ne-taxi violence. So sime ngolo hlobo.